Apwoyo matek, apwoyo me kina en odong ogele. Amot wukong bene arii ma pe aloko nyo acwalo dwana. Atamo gin ma tye, dano obedo ka penyo lok mapol i lok kom kot. Alegowu alega ni dano myero gubed pe mot. Pien ingeyo jami mukene i wi lobo kany ba, ka gin mo otimme o muwango iyi matek, niye ni bene ka iwek dong iyeyo ni gin ma Lubanga tye ka nenone pat ki gin ma wan dano waneno. Ca mukene watye ka koko lok akwir-ni matek adada, ento mogo ma pe otero dwe aryo adek nyo dwe abic, nongo mogo wan dok watye ka waco ni kare akwir-ni bene ngo? Otimo ber me balle kit eni. Meno lok me acel. Me aryo, en muweko wan pe obedo ka cwalo lok dong dano goyo cim jwi penyo ni, Jami ma gitye ka timone i cik-ki konye pe me bedo ka lok iye i yamo? Pien wanongo ni lok ma watye ka lokone i yamo-ni en aye dok tye calo ka ma opponent tye ka yenyo lok wa yaka gikato kwede. Wek i ca mukene jo ma cwako Kricito gitye ka tero goba gi kit mo keken, o ku wacito pa to waloko i kot o, o ku ngo. Loko eni lok ma dong myero in lacwak mo ocwak honorable to mo keken pi gam. Wa ngat a loko lokke ni eni kuloki. Pien en ma gibolo kwini ba, jo ma wan watye kedgi i kin gang kany karacel, wangeyogi ki doge doge ma wangeyo kit ma gikwo kwede, alokaloka mo pe ma dok omyero gucwer i ngat mo. Dong ki lega pa dano eni-ni, wa ki cwercwiny dano eni-ni mubedo tye i kwir-ni, an atye ki gen tutwal ni wabedo ki tekcwiny, jami obicobbe. Wamako ko dong tic ma waromo timone, ento jami bicobbe. An macalo ngat mubedo adoro kampen, Honourable pe obedo agamo cim, amiye tam ni kong dong owek gamo cim pa dano me bedo ka waco lok mogo ma dano kato kwede woko kit macalo lok tye i cik gubedi. Oweko wun wuneno ling koni jo okene waco oo Honourable dongo dong olingo nen calo ngo lokke dong konye odoko peke pien ka walingo kit ma walinge nongo jamine dok aneno ni tye time maber. I ka inen nino ma dong oyabbe ka maleng, wan wabikato ki lok bot lwak labongo gin mo. Bedo ka tamo coc mogo ni kor nying jo ma gibikwongogi kiryeyo kono ngo, ento pe ibalo iye cawani. Cik pe tiyo kumeno, pien gin ma tye-ni ni gin eni pe tye timme i kom koko pa oto-ni keken. I Uganda olu, ka lumerwa gitye ka timme mapat ki pa jo mukene, ci myero omi cwercwiny. Niwo me ka ngene dong tye kuma awinyo ne calo cwak Kricito co mo tye waco ne ni aa jo ni gubi kwongo gi akwonga dong dok lok ango atye awa en dong lok abalo iye cara ko pien dong lok ka ngat aloko lok ma lube kit ma ineno neno ne moni kede an abalo iye cara ko man aye kit ma myero awac kede botwu macalo supporters to wubed ki tek cwiny obedo honourable onongo Yo ma i ceng abicel weng nongo tye TV pi Uganda pat dong ki pa der ba eh pat ki pa der ma nyuto pe tye adok angec angec tye acito anyim anyim ci eno ni weng wapoyo lacwic pire an gubedo agonya gin mo marac pe an.